Rasta ekkán, Allah uggúa, fi sabilillah uggúa, mujahid uggúa. Híyan hók, híyan azadi, híyan right. Hér bútore uitar hotá fúna forer, itar hotá fúna forer, itar hotá fúna forer, hín ana forer dói tákile hín fili diyo, lati mari fili diba laiyo. Añára tuáñrattún aró beci zani. Honódin galoré, galor boiyaroré, galor súicoré honódin boyan gorídde honór tuáñrar modde asé né? Añára onoráre hoóidde, tuáñrattún aró beci zani. Nozani edde nizam mari táki de noówa. Hétolla báiyain beggúnore hoó zadde, beggún rasta ekkánor mazé aiyó goi. Óto né? Tóile, iín godún kiyólla goródde hoór né video, añí tuáñrare yían hoói dahái. Video inla inla iín kiyólla banadde, kiyólla hotá hoódde hoói faro né? Jahannam manúic iín, jahannam edde jonnot nosine. Jahannamor ehón banai fare, ítara jonnot ehón banai fare. Video iín banai edde, hotá hoódde er bútore manúic iínor. Híndilla video banai hotá hoó faro né ki? Mujahid goré de ítarattí. Há? Onorá more hoó sai. Mujahid goré de ítarattí híndilla video banai hotá hoó faro né ki? Há? RD buli hoói, RSO political group buli hoói hotá hoó faro né zobanottí? Nam dóra faro né? Há? Hín kiyólla hoó de? Hín hoó de kiyólla hoó faro né tuáñra? Onorá híyanottí buzí no faro? Há, fisótte hodún sur, mor daháit, daháit hodún sur, mor hodún fos hodún tulí de monte ai toskara gorón. Manúic iín insán no, manúic iín fasek. Manúic iín musolmanor bútore uddá nái. Manúic iín januaror sifot asé. Duniyar mazé honó zagar mazé deikkó né, mujahid goré de ítarar fisótte fos ókkol loi edde boyan gorí folana fati, dosana fati, dosana group, folana group buli hotá hoó de, hín kiyólla hoó de hoó faro né tuáñra? Añára tuáñrare yían clear gorí di. Tuáñra yían onoré clear gorí di. Nosol añárattú ekkán. Añáráre Allah taalaye banaiyé de. Na, añárar dórmo Islam. Añára Rohingya musolman. Híanoré foricoy goró age felar sátot. Híanoré foricoy goró. Balo borabor aitto lobbor añára honí mikká ek zorabor uddá no lori. Ze honó ma bolar mazé moói mikká odún koum tiyare, zati tiyare moódi keénke hotá ókkol tulí dóri añára hoó faro né tuáñra? Kiyólla hoói de hotá? Nodorai tulí dóri de, hókkan zair goríbolla, zibá óibo. Óto ene, onorár moódi tulí dóri to. Duniyar moódi tulí dóri de no né añára. Allaye toufik diyé dur. Buijjó né? Ete táikke de no social mediat. Mata bore buli hoó mati de no. Indillar gar cókti, gar kún suwa zoggo na, hótom zoggo na. Azadilla de zobinolla, mehénnot to gorá foribo hámaka. Mehénnot to zindigi bór gorí za foribo, lekin mehénnot goijjum de yían, imandaror uore goijjum. Mane Allar bonda, Rosulor ummot. Añára Allar bonda, Rosulor ummot de tolla. Añárar bútore Allah asé, añárar bútore iman asé. Añára nobir ummot ókkol de tolla. Buijjó né? Nizottú basi zana foribo. Fi sabilillah honnúa, mujahid honnúa. Zobinolla muhabbot gora, zobinolla morodde honnúa, zuddó jahid gorodde honnúa. Beggúnottú muhabbot gora foribo. Amottú oinno zonor group hodún, oinno zonor nam diya de sade fos hodún buli banai buli ói social mediar modde ai endilla hotá hodún hoddé inore luwa zaibo né? Ín manúic buli hoó no zaibo. Hétolla tuáñrare hoómodde bái, en beggín rasta ekkán. Buijjó né? Ín kiyólla goródde hoór né ín hálot? Mui tuáñrare hoóidde video ín banai, falana binai, dosana banai, ín cúru goijjé de ín ki hoói fare na? Mui aró uggúa faiyum video. Aró video asé mottí ín. Óto maiyafuainde kéla cíkar, falana cíkar, dosana cíkar buli hoói, índilla falana dosana buli hoói, yá hodún tulódde asé. Ere gurubot no aní de añára. Asé né? Ín kiyólla goródde hoói fare na? Añára hotá hoóidde hínor mazé, headline or mazé lekí, media mazé lekí, zobane hoói, gurubot. Kessú alem ulama ókkolore zibá de kemor mazé añára dawot di. Añára hotá hoói, hín fúner. Ítara jozba loi hín dawot der koumore, nojuwan ókkolore banar. Ere de kemot. Alem ulama ókkol zítara asé, ítara waz gorér, koumore organize gorér, hín bordac gorí no faredde, endilla video ókkol bair gorédde. Ere de kemor mazé kessú gorí no farer, goillé de mari felibo ehón. Buijjó né? Hókumote mari felibo Bangladecor ehón. Dahaiti inore. Kessú gorí no farer to video banai de, boddilla mosola ókkol anor duwa monti. Ribudi kemot, Ehón alem ulama ókkol agor dóilla nái. Asé de hín asé, añára hoi fari. Andangor mandangor asé, íkkar. Andangor mandangor íkkar hoizzon asé, dólabazu fat di, fat diya, dólabazu gat diya. Manúic kúni goitte goitte zindigi giyé goi lowar bacura kinor gat di. Ar tone, ei híne, tura mura asé de, ar baki alem ulama ókkol asé de, ítara suni za boyan der ribu de kemot. Koumore organize gorer, Kuranor hádis, Kuranor boyan gorer. Ei hínolla buli zettór mazé magola ói aiyer, iíne ki gorer, tora botara video ókkol niyalariya. Buijjó né, sur ókkole, dahait ókkole, kuñur ókkole, cúor ókkole, januar ókkole. Buijjó né, iíne tora botara video ókkol niyalar. Iín torattú buzí zana foribó, koumorottú 10 bosór man, 9 bosór man akól no ói gole koum ibáre buzái no farar. Hétolla zodi buzí kemor mazé kessú añárar hotá fúniyar de, añára dawot dir, añára organize gorir, añára clip lamair, hín tará fúner beggín. Ere ID mazé dekír, TikTok mazé dekír, beggíla dekír. Ar tui ene, Twitter mazé dekír. Te kessú alem ulama ókkole asé, mane rastar mazé, rulor mazé aizar goi de, ítara dawot der koumore, hín bordac gorí no fari, folana IDF bole, folana RSO bole, political party bole, kuñur sudar party bole, cúoror party bole, kutta sudar nosol ókkol, hétolla ham ín gorótte tuáñrattú buzá foribó. Boddolla video ókkol lamaibó. Kutta nosol ókkol moribó de mumika. Buijjó né, zinda moribó de, kutta mora moribó de. Yar baade báiyain de hóbor ma hoódde RSO ye lorai gorér, RSO dui part óiye. Dui part kiyólla óiye de, dui part kiyólla óiye RSO, tinnúa kiyólla óiye, sairgúa kiyólla óiye. Hítara e gurúfor manúic o gurúfot za, hé gurúfor manúic e gurúfot za. ARSA tonzim uggúa baade ar oinno tonzim zediggín asé, hé duggúnor manúic e gurúfor tonzimor manúic o gurúfot za, eçe bake no bonile, hé gurúfottún, hé gurúfottún nile o gurúfot golibo goi, bake no bonile. Kiyólla? Hítara de feçolla boinne de. Hotá buijjó né? ARSA hoóde ibá fura koumolla, Allalla boinne de, decólla boinne de. Hotá buijjó né? Tarattú doulot no lager. Tarattú akérator doulot lage de, duniyabir doulot tarattú no lager. Tará feçor sinta no goré. Gasór fata uta háiyore Arkanor zobinor mazé tará jihad goré de halla. Cirik Allalla de, nizor koumolla, nizor decólla. Hé no né? Toi itará goré de cirik nizor feçolla. Nizor feçolla gorédde héen óile bake no bonile ki goríbo? E gurúfor manúic o gurúfot zaibo, hé gurúfor manúic e gurúfot zaibo. Tará honó decólla gorédde no, kessúlla gorédde no, cirik nizor feçolla gorédde yá. Fura Rohingya zati hotá fúnibar kucíc goríba, zanibar kucíc goríba báiyain. Añár hotá gín. Yar baade VDP yián fúnon becá becí Rohingyattu foros ói giyé. Ehón RSO hoóde ibá dui part tin part kiyólla óiye de. Hodún tuáñrare sail gorédde bái, ibár VDP ttu buzí faribá. Tuáñrare añára Rohingya koum ARSAr fisali foribólla sail gorédde. ARSAr loiyaré larái gorér buli hoiyaré, dui part óiye hoiyaré larái gorér hoi, uba ARSAr loiyaré milibólla, ARSAr loi dhake zaibólla, fúañti noóileyo dhake zaibólla, ARSAr loi hotábattiri, ARSAr loi zugazug, endilla óibolla asté asté ki gorédde? Hañsé zadde. Hotá buijjó né? Eçé kemor mazé ibá ki diyé dé? Mog zatir loiyaré tablet bebecá goríyaré tará tará gom, honó dui part óiye dé no. Saiyó, hotá yián monot rakíba. Yiánoré gom gorí buzí saiba, tará dui part óiye dé no. Tará ibá, tarár politics loiyaré, tarár siyasi loiyaré, tará cirik ARSAre hótom goríbolla, ARSAre maribólla, hargis honó kiyamotor math aileyó ARSAr loi incálla faribó dé no, ARSAre hótom gorí faribó dé no. Fiçaigín háibo, moribó eddur. Hotá buijjó né? Eddur asé dé. Miliyon no, kuthi kuthi no, duniyar thiañ bekkí hóssa gorí faribó, lekin no faribó. Hotá no buzó? Allaye sáñt no dibó, Allaye sáñt hári dibó, Arakan Rohingya Salvation Army re Allaye sáñt dibó, yíanot. Hotá buijjó né? Lekin Arakan Rohingya Salvation Army ttí beca beci húciyar on sá, beca beci hotá iín zani faron sá. RSO hoóde ibá tuáñrallá ek feçot zaiyaré ager hén óile dó, honódin tuáñra hítarare yián no buzíba. Hítara zodi dec loi óito, híin zodi koumolla jihad gorí óito, híin zodi onorar loi ettefak óiyaré ek tonzim boni óito, cúruttu onora uittó de Arkanor zominot híya boni zaito goi. Yián buzíbar Arakan Rohingya Salvation Army ttu adde fura Rohingya zatittú beca beci zorurot. Hítara híya onorar loi mili zaito, ettefak ói zaito, koumolla ham goittó. Iya koum eçé tará dui part óiye de híba ki goijjé de? ibá Mog babir bebecát rakí diyé, ubá gom óiye buli hoi, mani thiañ foicá ziín uçáijje hátottún, gorór hóra, añára de honó hoi no fari, añára de honó no dekír, gorór de hoiyó no fari. Maincé hoódde fúnidde. Hotá buijjó né? Sugiyó no dekír. Toi gorór hóra, e manúic iín uçá ARSAr dhake zaibolla, ARSAr loi zugazug óibolla, e ham iín gorédde. Hotá buijjó né? Ubá jihad diyé buli hoiyaré. Mog bagir loiyaré, mani itará hoddúrot táke, itará hoddúrot no táke, itarár loi keén goré, Mog bagir loiyaré, itará ejen óiyaré, mani itará ARSAr loi gom huwalai, mani dhake zon. Hotá buijjó né? Baade Mog bagir loi, lekin tará duní dhahottú berai dóri ARSAre maribólla. Iín itará duitta eriba. Ibá óiye de kemor máze zibá uggúa dui fath óiye hola ARSU báiyainde hóbor ma hoóddiya, añárar kessú hóbor báiyaindor buzá hom. Buijjó né báiyain, hóbor hoilé ki óibo, kessú báiyaindor demakoré buzá hom. Buijjó né, añí ekkán buzí de. Aijja 40 bosór ói giyé goi, 40 bosórottú farái giyé goi, toi endilla ottór máze híyalottú buzí buzí aiyér de. ARSU hoóde híbaye koumor ham no goríbo de híyan, koumoré bálai gorí no faríbo de híyan, no goríbo de híyan, Allaye taráre sáñt no dibo de híyan, tarár dilor máze mujahidinor sífot nái, mujahidinor ham nái, Allaye taráre sáñt no dibo, tarár dilot nái, keéngorí taráre sáñt dibo? E hotá yián añí hoitó sair.